Parlamentu Nasionál liuhusi bankada CNRT husu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili tau atensaun ba lixu ne'ebé deskonfia soe husi vizitante sira iha Sentru Turístiku Cristo Rei no estátua João Paulo II iha Tasitolu. Bainaka santu, iha loron santu ita ko'alia agora daudaun, maibé ita sei kontinua nafatin ho funu boot kona lixu. Ha'u preokupa nafatin, Prezidente, tanba semana hirak ona ita-nia autoridade simu nia pose ona, maibé ita kontinua haree nafatin lixu iha fatin-fatin. Ha'u preokupa liu iha fontes ne'ebé ke sai pontu importante ba vizaun públika. Liuliu hanesan fatin turístiku, fatin santu sira hanesan Cristo Rei, São Paulo, estátua Lecidere nian. Fatin sira ne'ebé ne'e ke sai pontu de vista ema barak ne'e tenke moos uluk. Ita haree daudaun nafatin, iha Cristo Rei Tasi Ibun agora mizeravel. Até shampoo, pasta dente, buat sira tama iha tasi laran, tasi ninin ita la aproveita. Ha'u ko'alia tanba domingu horisehik mós ha'u sei haree lixu lubuk ida iha rai-henek mutin. Rai-henek ne'e atu la sai mutin ona, mas atu sai metan tanba lixu. Oinsá ita-nia komitmentu atu foti.